Үтүө күнүнэн барыс биэрии көрөөччүлэрэ, бүгүн биһи Чурапчы улууһун дьоҕус дьарыктаах кэрэ аҥардарын үлэлэрин-хамнастарын билиһиннэриэхпит. Билигин эдэр ийэҕэ аныгы кэм тэтимигэр сөп түбэһиннэрэр, кэрэ аҥардарга аналлаах эт-сиин эрчиллиилэрин High Heels дьарыгын ыытар Мария Поисеева кэллибит. Билигин киирэн дьарыгын сиһилии билсиэххэйин. Үтүө күнүнэн, Мария! Бүгүн барыс биэрии көрөөччүлэригэр анаан бэйэҥ дьоҕус дьарыккын, үлэҕин-хамнаскын биһиэхэ сырдатаргар көрдөһөбүт. Онтон бастаан дьиэ кэргэниин, оҕолорун тустарынан сырдатар. Мин аатым Мария диэн. Чурапчыга киирбин. Чурапчы олорбутум быйыл 10 сыл буолла. Бэйэм былаана хореограф үөрэхтээхпин, кэргэннээхпин. Пин үс оҕолоохпун. Вот, билигин балаанын үһүс оҕобун көрө дикрик көрөбүн. Бу кэмҥэ бэйэн сөбүлүүр дьарыккын булаҥҥын, эбии үөрэххэ үөрэнэҥҥин бу High Heels дьарыгын саҕалаабытын да? High Heels-ы буллаҕынан, бэйэм хореограф үөрэхтээх буллаҕым дии. Онно бэйэм эбии атын направление былырыын үөрэммитим. Быйыл иккис, толору иккис сылбытын сылдьабыт уже. Мана Чурапчыга эдэр кыргыттарга, эми бэйэм курдук эдэр ийэлэргэ, любой возрастаах кыргыттарга маннык үчүгэй кинилэргэ анаан сынньалаҥ курдук эмиэ дьарык ыытабын. Холобура бу дьарыктарын таһынан эмиэ атын дьарыктардааххын дии, онон то сиһилии өссө кэпсэтиэхпит. Билигин холобура бу киэһэттэн киэһэ иин кэлэргэр холобура сэргин көмөлөһөллөр буолуо дии. Били күнүс былаанын атын күнүс оҕолорум десакка сылдьаллар. Быйыл кырам десакка барбыта. Күнүс былааны атын дьарыктынан дьарыктынан үлэлиибин. Онтон киэһэ түтүөр былаанын аҕабыт үлэтиттэн кэллэҕинэ үлэлээн кэлэллэр. Онно дьэ киэһэ мин астааһын диэбит курдук бараларын десакта хомуйан аҕабыт мин уже үлэлии барабын киэһэ. Нэдиэлэҕэ иккитэ буолааччы. Киэһэ сэттиттэн тоҕуска дылы. Бу дьарыккар ханнык-ханнык эйгэттэн кэлэн дьарыктаналларый? Кыргыттар холобура саастарыттан игин араас-араас буолуохтара дии. Холобура ханнык эйгэттэн кэлэн дьарыктанар? Араас эйгэттэн эппитин курдук бэйэм курдук декреккэ олорор ийэлэр, детсад үлэһиттэрэ бааллар, балыһа үлэһиттэрэ бааллар, бэйэлэрэ маҕаһыыннаах кыргыттар бааллар. Оттон бэйэм курдук эмиэ били пока фриланска сылдьар кыргыттар эмиэ бааллар. Араһынай, барыта араһынай кыргыттар кэлэллэр. Возраспыт эмиэ араһынай. Бэйэм саастыылар бааллар, мииттэ эдэрдэр бааллар. Бэйэбэр ийэ да курдук хаастаахтар бааллар. Билигин Мария дьарыктанар кыргыттара номнуо кэлитэлээтилэр. Кыргыттарын ыҥыран билигин дьарыктыырын көрүөхпүт. Биһиэхэ кылгастык кэпсии-кэпсиигин кыргыттаргын үҥкүүлэтэргэр, онтон салҕыы бу үҥкүүлэрэ экинилэргэ туох туһалааҕый, туох дьарыктааҕый, хас дьарык ааһарый диэбит курдук. Биир үҥкүүнү биһи икки-үс дьарык үөрэтэбит сөп биир үҥкүүбүтүн. Оттон хас биирдии үҥкүү туохтаах буолар. Били арахсар булайы түргэн, быттаан, пластичнай, эбэтэр ритмичнай, били музыканы истэргэ, хэпкэ хамсанарга. Билигин бу хаҥа дьарыктан, быйылгаттан хаҥа дьарык кыргыттарын группата дии. Аха, онон билигин кыргыттарын кытта үҥкүүлээн эһиэхэ көрдөрүөхтэрэ. Бу үҥкүүгэ дьарыктанан ноябрьтан хаалаабытым, ноябрь ыйтан. Онтон бэйэбэр буоллаҕына мин күннээҕи олохтон сынньанаары уонна эт-сиин өттүнэн эмиэ эрчиллээри спортунан мин дьарыктаммаппын. Ол иһин тугунан мин дьарыктанаары диye курдук Бу дьарыкка кэлэн оттон бэйэбэр эрэллээх буоларга, женственнай буоларга эмиэ үөрэнэбит буоллаҕа дии, эт-сиин эрэ өттүнэн буолбакка, киһи бэйэтэ иһин биир арыллар дии курдук. Мин салгыы өссө даҕаны сылдьар былааннаахпын, сөбүлээтим. Маны таһынан Мария урбаанньыттар маҕаһыыннарын дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөр съемкалары, тэрээһиннэри сырдатар анал видеолары уһулан, эбии дохуот оҥостор. Дьэ бу дьарыккын хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыный? СММ-ҥа буллаҕына мин бастаан декреккэ барамармын кэлбитим үһү. Декреккэ барыам иннэ айыллан культурный центрга хореографынан үлэлии сылдьыбытым. Онтон 2021 сыллаахха иккис оҕобун декреккэ барбытым. Онно олороммун тугунан эрэ дьарыктаныахпын наада диэн санаа кэллэҕэ диэн биэр. Онно ол хаҕана СММ ынырыктык хайда сылдьар кэм этэ сөп. Ол иһин чэ СММ-ҥа үөрэнэн көрөм диэммин СММ үөрэҕэ үөрэммитим. Онно икки ыйдаах этэ быһыылаах. Икки ыйдаах саас үөрэммитим. Уонна дьэ сайын үлэлээн саҕалаабытым сөп. Онно ол хаҕана манна улаханнык кэлэр этэ Чурапчыга. Тан хаҥа кэлэн эрэр этэ сөп. Ол иһин хатыр ыарахан оҕус саҕалыырга, маннык дьону кытта СММ СММ дьарытынан эрэбин диэн этэргэ, үлэ буларга игин сөп. Буотчаттан бастаан кып-кыракый хаҥа пятиэтажка манна улахан здание бар, бес этээстээх, онно кыракый маҕаһыын баар этэ. Павильончик, о, онно киирбитим бастаан. Вот, онно СММнаан хаҕалаабытым. Онтон маҕаһыыннарым улаатан испиттэрэ. Онтон элбээн испиттэрэ уже били бастаан биир маҕаһыын, икки маҕаһыын, тэ максимум үс маҕаһыын буолан сөп. Били үлэтэ иһин бир элбэх баа буолан киһи элбэх успейдаабат. Вот, не курдук бастаан СММнаабытым. Биир сыл это дуу, икки икки сыл СММнаан бараммын рилсмейкер диэн үөрэммитим. Уже рилсмейкер диэн эмиэ хүрбэ икки сыллаахха да уже маннык эмиэ хайдан туспа хайдан кэлэн барбыта хаҥа туох курдук. Вот, онно туспа рилсмейкер диэн үөрэммитим, онно чисто видео услугатыгар эмиэ эбии оннук услугалаах буолбутум. Бэйэм интернет нөҥүө блогпар игин ырдатаммын, WhatsApp игин нөҥүө ырдатаммын, онно кудуча хакаасыр киэрэ буолбуттара. Онно съемкаҕа буоллаҕынан маҕын эрэ буолбакка эрэ уже мероприятиялары эмиэ устар буолбутум. Семейный да буоллун, свадьбалар, юбилейдар. Онно Тэнник курдук чыбаайдык үлэлии-хамныы сылдьабын. Тэ бириэмэ аттарынаммын, били хас да киһиҥҥин дылыбатах буоллаҕа дии. Бэйэн свободный, удобный бириэмэҕэ тиийэҥҥин маҕаһыыннарбар холобур неделяҕа биирдэ иккитэ бара сылдьабын, баран кэрийтэлиибин. Хакаастарга былааныта бэйэм хайдах бириэмэлээхпинэн ыламмын үллүүбүн эмиэ. Билигин паапабытын эбиэт кэмиэр ыҥыраммыт, эбиэт кэмиэр бараммын үллээччи мин диэбит курдук. Онтон быйыл десакка баран уже элбэх бириэмэлээх буоллум онно быдан элбэх элбэх проект, элбэх заказ, элбэх интэриэһинэй үлэлэр диэбит курдук. Саҥаны саҕалыырга тон өрүү ыарахан буолар дии. Онон эн бастакы хаалааччылартан биирдэстэрэҕин диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Ол курдук эн маны таһынан араас наһаа үчүгэй бу кэрэ аҥардарга аналлаах бырайыактары оҥороҕут дии. Бэйэҥ курдук эмиэ биир интэриэстээх кыргыттары тула бэйэҕэр мунньаҥҥын, биир санаанан ол проектарын тустарынан биһиэхэ сырдатары баҕаста. Бэйэм эмиэ ник творческай көрүүлээх дьүөгэлээхпин. Фотограф кыыс Нюргияна диэн. Ол кыһы кытта тэҥҥэ девичник токуйдаабыт проект хэп кэрэ эйгэ диэн. Ол уже иккис иккис сыла бардаҕа дии. А так сылга иккитэ үстэйин оҕорооччубут улаханнык. Бастаан идеята туохха кэлбитэ. Бэйэбит оннук девичникка сылдьыахпытын баҕарбыппыт. Наһаа үчүгдүк маннык баран сынньанар, творческий маннык мастер-класстаах, фотосессиялаах, съемкалаах, наһаа үчүгдүк остуол тэринэн аһыыгын, хаҥа кыргыттары кытта билсэн кэпсэтэҕин, маннык энергообмен игин оннук атмосфераны бэйэбит баҕардахпытчы, она давай бэйэбит оҕоруохха диэн санааттан кэлбитэ. Тоҕо бэйэбит оҕорбоппутуй диэммит. Били куоракка эҥин буолар буоллаа дии. Онум сыраммыт давай Чурапчыга бэйэбитигэр оҕоруохха инэ диэммит. Это били реальный оҕус буоллаа дии. Онно кудук ча просто харахпыт умайбыта. Онно бартын били хин бэйэбит хатыр бахпытча холбо съемка өттүөр мин баарбын, фотосессия өттүөр Нюргиана баар. Аспытын хакаастыыбыт, манна маннааҕы туохтартан, эмиэ кафелартан. Онно мастердары булаанан билэр кыргыттарбытын ыҥыртааччыбыт. Мастер туох, ай мастер-класс былаанын уларыйа сылдьааччы. Холобур, летний девичник, весенний, мына темата эмиэ уларыйа сылдьар холобур. Вот, оннук курдук эмиэ мастер-класстар уларыйа сылдьааччы. Уруһуй буолааччы, ытарҕа буола сылдьыбыта, били сахалыы ытарҕа оҥорооһун. Били хим бир туохтар хаҥа трендовай тохтор кэлэн иһэллэр дии. О, олору киллэрэ сатааммыт оҕолооччубут. Айылҕа кытта тахаһдьыбыккыт Аха, летний летний девичникпыт олох олох выездной буолбута. Айылҕаҕа те Иван чай сибэккилэр быстыргар оҕорбуппут. Онно эмиэ туох баар атрибуппутун, туох фотозонабытын, аспытын үөрбүтүн барыта хомуйаммыт. Эдьэ таххаммыт үчүгэй баай эмиэ девичник аспыта. Күннээҕи түбүктэн бу маннык иэйии хантан кэлэрий? Ты бэйэм инник исиспиттэн оҕо эрдэхпиттэн творческайбын. Били бастакы кылаасын үҥкүүгэ сылдьыбытым. Да оҕо саҕам тухары үҥкүүгэ, онно иһин бир культураҕа сыһыаннаах булаҕым дии. Постоянно сценаҕа улааппытым, гастроллар, кэнсиэрдэр, онно иһин бир инник тугу көрө сылдьаҕын. Хим бир инник хаҥаны творческий творчество этиде сырыттаҕым дии улааттаҕым дии ол иһин инник туох о онтон киһи наполняйся гынар тан үөрэбин иник творческий тохтон ол иһин онтуой хоҕолордохпуна туох курдук туох дииллэрий наоборот энергиям наоборот түһэр курдук ол иһин инник айа айабыт энергиябытын элбэтэбит ону мана оҥоробут диэбит курдук вот. Маннык ыйытыы үөскээтэ. Биир күннээҕи сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы чэ бу дьарыктарын, съемкаларын баар күнүн биир күннээҕи маннык күҥҥүн кэпсээрэ холобура. Холобура хаамай насыщенный диye. Холобура сарсыарда турабын, оҕолорбута хатабыт диэн биир күҥҥүн кылгастык кэпсээрэ. Так. Тан биир күммүт маннык хаалар. Холобура сарсыарда турабын, Оҕолорбун, паапабытын барыларын уһуннаттыыбын. Завтратан завтрактаан барбыт хомунаммыт десакка барабыт. Оҕолорбун десакка хааллартыыбын. Паапабытын үлэтигэр баран хаалларабын. Онтон төптөрү дьиэбэр кэлэммин ити СММ проектарбар үлэлиибин. До обеда телефоммар олороммун. Онтон улахан кыыспын оскуолаҕа кружогар илдьэбин. Кинини оскуолаҕа кружокка илдьибитим кэнниттэн съемкаларга барабын уже маҕаһыыннарбын кэрийтэлиибин. Бараммын съемкалыыбын. Хас биирдии маҕаһыыҥҥа биирдии кири чаас булааччым. Онно курдук күнүм уже ааһар булаа дии. Киэһэ биэскэ алтаҕа биэскэ түөккэ ылы бүтүөхтээхпин. Холобур, съемкалаан бүтэбин, төптөрү дьиэбэр кэлэбин, ужиммын астыыбын. Дьиэбин хомунабын, оҕолорум уһуох элбэхтэрин. Онтон 6 чаас буолбутун гэнэ бараларын хомуйа барабын. Оскуолаттан эдьиийбитин ылабыт, үлэтиттэн паапабытын ылабыт, онтон паапабытын кытта киирэн оҕолорбутун ылабыт, онтон дьиэбитигэр кэлэбит. Ол күн дьарыктаахпахпына дьонубун халатаан аһатан бараммын дьарыкпар кэлэбин манна. Кинилэр оҕолорум бэйэлэрэ паапаларын кытта хаалаллар. Икки чаас манна кыргыттарбын кытта наһаа үчүгэй кэпсэтэн, хайаан итинник курдук дьарыктанабыт. Онно то киэһэ 9 чааска дьиэбэр тиийэбин. Поздний ужин буолар. Оннуттан сынньанан киэһэ утуйар булахпыт дии. Онно миэхэ сыҥы күнү мен ужаҕалана дьиэбит курдук. Вот. Чэ, Мария, наһаа интэриэһинэй дьарыктаргын, бэйэҥ олоххун биһиэхэ анаан сырдаппыккар махтанабыт. Билигин биһиги Чурапчы нэһилиэгин эдэр ийэтигэр эти-сиини тупсарар уйулҕаны бөҕөргөтөр йога дьарыгын ыытар Оксана Игнатьева дьарыгар кэлэн турабыт. Билигин киирэн сиһилии билсиэхпит. Билигин бу Оксана дьарыгар киирэн турабыт. Оксана дорообо. Аха, биһиэхэ баһаалыста көрөөччүлэргэ анаан бэйэҕиттэн кылгастык билиһиннэрэргэр көрдөөбүт. Бу йога дьарыгын таламмын, дьарыктаммытым түөрт сыл буолла. Маннык Чурапчы кэрэ аҥардарын бэйэм нэдиэлэҕэ үстэ киэһэтин, бэйэлэрин үлэлэрин кэнниттэн бу күннээҕи олохтон сынньана, үлэттэн-хамнастан сынньана, аралдьыйа, эттэрин-сииннэрин тупсарар, доруобуйаларын харыстыыр туһугар, бириэмэлэрин туһалаахтык атааралларын туһугар бу маннык дьарык ыытабын. Бэйэм оттон бу йога тренер үөрэҕэр үөрэммитим. Уонна сүрүн үлэлээхпин, он таһынан бу дьарык быһыытынан дьаһайдьабын. Билигин бу кыргыттарын кэлэн олороллор эбит. Онон билигин дьарыкпытын хаҕалыырбыт буолуо дии. Билигин бу Оксана дьарыгын кыргыттарын кыракый сынньалаҥҥа ыытта. Ол кэмҥэ биһи Оксаналыын сиһилии кэпсэтиэххэйин. Оксана, бу дьарыккын хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыный? Бэйэҥ дьиэ кэргэнин туһунан, оннуттан бу йогаҕа хайдах кэлбиккин биһиэхэ ардатан. Мин буоллаҕына оттон икки оҕолоохпун, кэргэннээхпин, ыал ийэтэбин, оҕолорум улаатан номнуо дьиэлэриттэн оттон көччөх гынан оҕолорбун көтүтэммин билигин үгүс күннээҕи бириэмэм бэйэбэр эрэ барар диэххэ наада. Оттон бэйэм хамсаныыны наһаа сөбүлүүбүн. Хамсаммытым кыра эрдэхпиттэн мин хамсаныыны опсен сөбүлүүбүн бэйэм сөп. Гынан баран кыра сылдьан доруобуйам маннык халыы оҕус эттэххэ аһаах оҕус этэ. Физкультураҕа иҥин били освобожденный оҕолор бааллар онну иин этим. А так үҥкүүһүт да туох да буолбатахпын мин. Гынан баран бэйэм бу баҕа өттүнэн хамсаннахха киһи доруобуйата тупсууһу диэн санааттан бу маннык саҕалааһыныттан саҕалаатаҕым дии. Бастаан холобур мин хаамыыттан саҕалаабытым. Дьүөгэлэрбин кытары түмсүү тэрийэн чубат хаампыппыт. Манна Сканди, Сканди трип диэн бөлөхтөөхпүт, аны быһыгар сөп. Ону өрөбүллэргэ наһаа үчүгдүк уоннуу уонтан аха километр хаамабыт. Онтон аны сүүрбүтүм. Сүүрэбин оттон билин кыралаан эмиэ сөп. Бэйэм онтон фитнеска сылдьыбытым, бодилайнга сылдьыбытым, тренажерга да сылдьан көрбүтүм, уонна оттон бу билигин йогаҕа тохтоон сылдьабын. Тоҕо йога диир буоллахха, йогаттан бэйэм сааһым тёрдомун аастым Бу маннык дьахтар тон уларыйар саһабылла дии. Дьахтар доруобуйата уларыйар кэмэ бу манна хайаан даҕаны йоганан дьарык наада эбит. Тоҕо диэтэргин бу эн тас көрүҥүн эрэ тупсарыы буолбатах, бу буоллаҕына ис туруккун уоскутар, холкутатар, дьахтар туруга уларыйар кэмигэр сүрдээх үчүгэйдик дьайар диэн диэххэ наада. Ол иһин бу йогаҕа тохтооммун мин Чурапчыга йоганы биэрбитим төрдүс сыла. Бэйэм үөрэх управлениетыгар үлэлии сылдьыбытым, бу манна специалиһынан үлэлии сылдьаммын бэйэм оттон активнай баҕайыбын, тугу эрэ бэһэт гыныахпын наада диэбит курдук. Ол иһин бу тугу эрэ тэринииһикпин, туора олоҕум биир көдьүүс наһаа устан эрэр диэммин Үөрэммитим. Уоппуска ылан бараммын анаан-минээн Ольга Гагарина диэн кыыска билигин Казаньҥа олорор йога тренеры үөрэммитим. Сертификаттаах йога жен тренер йоги женского здоровья диэн именно. Манна үөрэнэммин дьэ мин түөрт сыл анараа өттүтүгэр саҕалаабытым. Бастаан уонча кыыһы аҕалаабытым, биирэ бөлөхтөөтүм, оттон билигин бу икки бөлөхтөөхпүн. Бу бастакы бөлөҕүм кыргыттар олороллор, онтон сэттэттэн эмиэ иккис бөлөҕүм кэлэр. Сөп. Бу маннык саҕалааммын үлэм бэйэм үлэлээх буллаам дьэ. Ол үлэм таһынан самозанятай буоламмын бу маннык дьарыктаахпын. Наһаа үчүгэй. Үлэм таһынан эбии миэхэ бэйэбэр да туһалыыр, уонна дьоҥҥо эмиэ туһалыыбын диэнтэн мин аастанабын. Бу дьарыккар сылдьар кыргыттарын араас эйгэттэн кэлбиттэрэ буолуо дии. Араас төлтөлөһүттэр барыта бааллар. Хата мин манна йогаҕа дьарыктааммын кыргыттарга да билсэммин наһаа үчүгэй тус олохпор эмиэ билсиилээх-көсүүлээх, тирэхтээх курдук сананабын. Элбэх боппуруоһум быһаарыллар буолла диэххэ. Оннуттан балыыһа да баар, атыыһыттар да бааллар. Тэлбэх эргэ үлэлииллэр. Бары эйгэттэн барыттан бааллар. Оны үлэ кэнниттэн манна кэлэн аа чэйдик дьарыктанан, сынньанан, холкутуйан бараллар. Онто холобура бу олорон күнү быһа үлэлиир эйгэлээх кыргыттар кэлэннэр манна эттэрэ-сииннэрэ уһуктаан, бэйэлэрэ маннык тус уларыйбыт холобурдар холобура бааллар да? Оттон биһиги дьарыкпытыгар буоллаҕына эт эт сиин өрүттэн дьарыктанар буолбатахпыт сөп. Ото биллэн турар хэпкеттен холобур билигин үлэ дьон үксэ хамсаммат буолла дии. Үксэ олорор үлэлээх тастын киһиҥҥэ олоппоско олоробут, компьютернэр бэчэтти бэчэтти олоробут. Ол иһин тоноҕос өттүнэн көхсүлэр ыалдьар кыргыттар сүрдэ элбэхтэр. Сөп. Бу маны кытары биһи үчүгэйдик үлэлиибит уонна расслабление диэн холкутуй биһи билин холобур наһаа түргэн тэтимнээх олохтоохпут бары кэлэбит барабыт дьахталлар барсыбыттар сүрдээх элбэх боппуруоһу быһаарабыт дьиэ кэргэммит үлэбит хамнаспыт он таһынан общественнай үлэ киирии таххы айан бөҕө бу маннык ыксаллаах кэмҥэ хайаан да сынньанара миһатыахха наада. Оксана, мин билэрбинэн бу дьарыгын таһынан эн бу дьарыккын эмиэ общественнай хамсааһыннарга эмиэ көмөлөһөҕүн дии. Холобура, конкурстарга эн кыттыбыттарга, маннык кыргыттарга бириис быһыытынан йога дьарыгын иҥин бэлэхтиигин дии. Ол туһунан бэйэн общественнай үлэҕэ кыттыһын туһунан кэпсиигин. Аха, оттон мин бу йога дьарыкпынан биллэн турар уопсастыбаҕа аһаҕаспын. Мастер-класстарга сылдьабын. Үөрэх тэрилтэлэрэ, араас да тэрилтэлэр, холобур, ааспыкка бу психологтарга мастер-класс биэрбитим. Уонна оттон спонсор быһыытынан эмиэ аһаҕаспын. Холобур, бу дьарыкпын бириис быһыытынан эмиэ кыргыттарга биэрэбин. Ааспыкка Чурапчы нэһилиэгэр ыытыллыбыт күрэххэ биэрэммин, түөрт кыс кэлэн наһаа чөтүман дьарыктанан астынан барбыттара. Чэ, бу курдук кыргыттарын халгыы билигин Оксана эмиэ дьарыктыаҕа. Билигин кыргыттарбытыгар өссө баран кэпсэтиэххэйин. Эһиги бу йога дьарыгар хаһааҥҥыттан кэлбиккитий? Хайдах интэриэскит саҕаламмытай? Оннуттан Оксананы кытта билсии хаһан хайдах буолбутай? Мин бу төрдүс сылбын дьарыктанабын. 2022 сыллаахха интернет ситимиттэн биллэрии таххыбытыгар көрөммүн, подругаларбын кытта кэлбитим. Оннуттан кинилэр кыратык сылдьан баран тохтообуттара, онтон мин бу олох тохтообокко сылдьабын, олох. Аха. Атын бу йога мин олохпор тугу биэрдэ диэтэххэ доруобуйаны, конечно, онно булаана бу киһи саһаран истэҕин аайы оттон быччыҥнара туохтара мастыйан иһэр буоллаа дии оттон хайдах диэххэ оннук ону буоллаҕына манна кэлэммит биһиги дьарыктанаммыт ону көндөрөбүт бастакы сылбын дьарыктанан бараммын бараммын ГТО норматын туттарбытым сөп хоруйан бэйэбин хайаарыбын боруобалаарыбын онно үксүтүн золотойга туттарбытым мин вообще физкультураҕа эмиэ туохтааны сыһыана суох киһибин аны буоллаҕына ону йога дьарыга туһалаабыта диэн ону этэбин. Мин бэйэм сааспар хаамай бассар бу йога битти санаатым. Тоҕо диэтэххинэ, бу дьарык биһиэхэ тугу биэрэрий? Киһи былаана күннээҕи олоҕор наһаа элбэх былчыҥнарын уонна сүһүөхтэрин хамсаабаттар. Ону холобура бу дьарыкка сылдьан биһиги ол барыта утуйа сытар былчыҥнарбытын, сүһүөхтэрбитин хамсатан сүрдээх бу организммытыгар туһаны ылабыт дии саныыбын. Онно даҕатан эттэххэ, биһиги тренербит Оксана Борисовна барытын быһааран биэрэр. Мээнэ көрдөрөр эрэ буолбатах, кини буоллаҕына быһааран биэрэр, холобура бу хамсаныы, бу асана ханнык быччыҥы үлэлэтэрин, бу асанаҕа ханнык сүһүөх үлэлиирин, оччоҕуна биһиги органнарбытыгар, ис турукпутугар туох туһаны аҕалыан сөбүн кини барытын кэпсээн биэрэр, онтуката үчүгэй баҕайы. Сүрдээҕин сөбүлүүбүн, бу дьарыкка сылдьарбын. Куруутун хайдара йоганан дьарыктаннахпына үчүгэй туруктаах сылдьар курдук сананабын. Кыратык сылдьыбакка да хааллахпына хайдара уже бэйэбэр соччото суох курдук сананабын. Ону манна 60-тан үөһэ саастаахтар элбэхпит. Онно биһиги бастаан кэлэн бараммыт асаналары иһин хатаабаппыт буоллаа дии. Онтон билигин дьарыктанан дьарыктанаммыт доруобуйабыт кытта тубуста. Холобура мин сүһүөхтэрим бу илиилэрим ыалдьаллар кыайан үөһэ таххыбаттар этэ сөп. Онтон хаамынан дьарыктаммытым, онтон йога баарын истэммин йогаҕа кэлбитим. Уонна манна дьарыктанаммын билигин илим Олох үчүгэй. Кэннинэн да асаан маннык туох оҥоробун, иннинэн да оҥоробун. Оттон үҥкүүнэн эмиэ дьарыктанабын диэбит курдук. Быйыл хаҥа сылдьан эрэбин иккис ыйым бүттэ диэбит курдук, ол гынан баран улахан үрдээх ситиһиилээхпин бэйэбэр, тус бэйэбэр холобура сөп. Тоҕо диэтэххинэ мин улахан операцияны илиибэр санныбар барбытым, Ме тобуктар миигин дьаллар ме саһарбы киэбытынан булла дьэ. Ол гынан баран оттон кэлээт даҕаны бу Оксана Борисовна үчүгэй баайытык бастаан иһин биир туох ыйыталаһан, тугун хайдаҕын хас биирдии киһиэхэ биирдии индивидуально подход булан, холобура щадящий хостук бастаан хайаабыта, мин оттон саас сайын буоллаҕына эмиэ сиһим улахан травмаламмыта, онон очи хайааммын кыргыттартан дьүөгэлэрбиттэн истэммин кэлбитим. Онон бу хайаан даҕаны туох этэй сискэ улахан маннык эрчилли барыахын наада диэбиттэрэ. Ол иһин итиннэ олох сорунан тураммын, эккирэтиһэн тураммын кэлэммин бу дьарыктанаммын үрдээҕин эбилинним уонна испэр наһаа үөрэбин. Оксана Борисовнаҕа эмиэ махталбын тиэрдэбин. Бу курдук Оксана бэйэтэ сөбүлүүр дьарыгынан дьиэ кэргэнигэр дьоҕус дохуот киллэринэн, ону таһынан Чурапчы кэрэ аҥардарын доруобуйаларын тупсаран наһаа йога дьарыгын ыытар. Оксана уонна кыргыттар бүгүн барыс биэриигэ биһиэхэ анаан бириэмэҕитин анаан ыалдьыт буолбуккутунан биһи көрдөһүүтүгэр ылынан кэпсэппиккитигэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү биэриигэ эһиэхэ анаан дьоҕус дьарыктаах Чурапчы кэрэ аҥардарын көрдөрдүбүт. Бүгүҥҥү биэриибит бар дьоммутугар туһалаах буоллун. Биэриини ыыттым Нарьяна Бурцева. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.